Dija ada tabuh nyentil. Suud. Nggih, sira kantun doh durus mriki, Bapak Ibu, di depan kari kosong. Pang ada kan tiang mabalih, Pak, durus. Luar biasa, punapi katur semeton titiang Kerambitan, mana suaranya? Tadi mesti mendesah gitu. Nggih, suksma ping banget sampun ledang rauh nih acara luar biasa. Ini di Kerambitan kecamatan kan bu meriah, apalagi kabupaten. Napi makane sukses acara mangkin? Bersatunya antara kepala desa dan bersinergi dengan bendesa, bersinergi dengan pemuda di kiring Kerambitan, makane acara sukses luar biasa. Kerambitan hebat. Ah, niki gratis, niki gratis. Hah? Macelep mayah, Ibu? Mayah? Engken Ibu ni kolok, kolok. Oh, parkirnya aja mayah. Oh, macelep niki kan mayah? Oh, nika setra. Wah, ni mara Kerambitan hebat. Ini ada ngai acara samping setra ni. Mula, mula hebat. Suksma banget. Sampun ngulemin titiang. Ida dane semeton titiang sareng sami para penonton pasti bingung nih, tiang nak ampura, apalagi daerah Kerambitan tiang nak jarang. Titiang blau, tiang asli saking Bangli. Di Bangli, uling Bangli tiang mriki ngisi acara, napi makada karena di Bangli sing ada ngajak. Acara kene sing ada di Bangli sing ngerti. Apakah sap di Bangli ada 17 sing ngerti. Len mulane Kerambitan apalagi Tabanan, wau Bapak Wakil sambutannya luar biasa, Bapak Mekel luar biasa, pemuda luar biasa, ramah tamah semeton titiang riki ring jagat Kerambitan memang hebat. Sekali lagi tepuk tangan yang meriah buat panitia yang luar biasa dan ida dane semeton titiang sareng sami. Sebab jagat Tabanan. UMKM majalan. Penabuh dari Sanggar. Hah? Adikara dari Banjarwani. Kerauhan? Oh, dari Banjarwani. Oh, si Kabuk, eh. Oh, yang punya di Amerika katanya. Ci sing nawang unduk nih lenan. Adi yo. Nggih, hebat nggih. Terus nggih. Nggih, lagi kerauhan. Nak mula len sangar semangat. Mula Kerambitan gumi subur, sugih-sugih. Mari kediki tiang panitia nih cewek-cewek sing ada berag nang mesti. Konyang mokoh ada gengsi nih malu mokoh. Makanya kesiap-kesiap nih apa menene UFC apa-apa nih berpikir. Jani kene, pang ada jani tiang uling Bangli, Pedro uling Bangli, masa Bangli tulu Bangli, pang ada aja uling putra terbaik Tabanan. Mari kita sambut bersama-sama. Ini dia. Panjul. Nah, Panjul. Ada jak ngorta. Penonton bu mulai berkumpul. Nggak nyep. Ada kemu. Eh, aman undangan mana kemu lewat siapa ngisi acara gitu. Oh, sing uling Tabanan. Ki ngawag ki. Soundman, niki kuang angkat gede volume. Ki nak gelem-geleman. Ki ngawag ngurin cang uli Tabanan. Oh, mula cenik itu munyine. Kengken bisa yen ngalih gae cenik munyi gitu. Oh, ini akon jani khusus di Kerambitan cenik gitu. Cenik mapan mabayah. Oh, aman mabayah ini cenik gini. Nih. Oh, gitu. Terus ya luar biasa. Ben mani dagang lengis nyuh ke lais nih, Pu. Mungkin lengis nyuh UMKM beli, waduh, mungkin beli lengis nyuh. Nih konyang ke galang tunggu nih, oh. Eh, sing awak. Lapangan Kerambitan ini nak steril. Memang ada acaranya mas semprot. Bu nawan, cuma jangan di Bangli sing ada acara kene. Pemain sini di Badung, gumi sugih, sing idang acara kene. Wuh! Kerambitan nih, Bos. Bu nawan. Sanggar Ruwaru. Hah? Sanggar Ruwaru. Ki awak di sanggar. Di Podane. Sanggar sing tawang. Ngawak Banjarwani itu si kapoke. Banjarwani berarti benar-benar muani-muani kan, Liu. Oh, itu buat laki-laki sejati. Nice. Capek temen beci anu pengeto. Nyén ngandupin cang, nak ragan dapat aman banyak semangat, apa tawang sih? Daripada yo abesik sing ada nganten bertepuk sebelah tangan kan konyang nih. Ada sebelah tangan kan? Konyang cewek-cewek juga jagat besik sing ada ngangwang yo. Eh, nak nu memilih. Ucang yo melepeh luar biasa carane kok. Hebat. Engken. Tadi maruh engken. Cang macelep mayah parkir. Ujang macelep mayah parkir, orang ngisi acara. Tiang ngisi acara apa atau sing lemo gelem kene ngisi acara di Krambetan ketiyo. Mriki Pak, mriki, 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 di pas digegumuk nih tuh no. Oh. Dini nak bersih setrone, sing nu serem-serem. Bersih, tertata. Udah wanci. Tertata dong. Tertata rapi. Makanya hilangkan jadi identik setra, apalagi semua itu identik dengan serem, bu hilang. Karena itulah rumah kita nantinya, kehidupan berikutnya. Itu aja onyang. Itu kalau main. Bener. Si ada rencana kamu. Sing. Ujang cang kamu aja onyang ke kamu. Malan kan madurinan kan ujang cang kamu. Ngaci nak malu nang. Nyuruh si malunan. Apa mulai mendekat? Ibu-ibu. Oh. Ih, ada nama balik kata nasi. Rame. Udah, Kang. Semakin malam semakin rame. Ini kan. Oh, ketiok jelek sound system anak. Tadi sound system orang jelek. Di Tabanan khususnya. Artinya emosi sound system, makanya matiang lampu. Ngoyo, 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 udah, udah masih gitu. Sing ngongkap. Emosi daripada mengigel sang ada sound system mu, gelur-gelur cimone linggah nih. Yen tukang lampu nih. Be tukang. Lighting ini tukang lampu. Weh, Pak, yen pules kiap jek mau. Mebading. Kedak besangkai. Eh, yen kiap pules, yen pules kiap. Apa apa maksudnya tuh, Bang? Itu. Bicane. Dodong. Sakit gede nang. Nana ada mesti menek-menek limo kata bon sipah jelek saja nih. Dua tiang gede, Pak. Pok semua serem tadi. Karunen. Berat busan kedencang sisio makecang di duri putih-putih pakaian. Panitia, aduh panitia. Lencang sing bang kopi tanyen ngegen. Itu kan jeneng kan. Tagih nih. Apa tagih ci teko? Ci teko jak ka Petro. Teko. Kayun wedang. Nggih. Cang uli tuni negak ditu kapuk siap. Sing cang runguang nah yang penting cang bayah gitu kan dalam hati ya. Sing gitu ngomong nih. Ragut harus tahu diri dari ulama nak sibuk panitia sing cang ajak ci kan urus nang. Pokoknya urus nang makanya sing idang runguang ci dengan maksimal. Raga harus pengertian, apa kelidih orang kan kopi pi teko. Tahu benar. Cang bok itu cang keperbekalan nanya neng kan. Berapa? Nyul kopi. Nih dados. Teko, teko. Kiang kebin mani asane sing teko tuh. Konen nyap spesial untuk Panyul sun ngigel man kopi. Tuh. Man ya nyen. Tuh, man. Cang berdoa pang sing man. Ada sing man. Ya bisa diuangkan. Ada diuangkan panitia kita sigap nih mara kan bu. Woi khusus konsumsi banten bisi bir bisi kopi jaja rokok. Siapa ada man? Apa sing ada anu tanyen ngegen besado acara dini acara di daging nabian tuwonge. Apa daging? Cang mara tuni sama tengo. Daging nabian tuwong tuh engken? Dadak kan. Oh tuni orang tuh. Cikin 2 bulan yang lalu sama tengo. 2 bulan. Nyul, ada ngisi acaranya nan sing puk kekenyang. Ngisi acara nah di Keramat mah mungkin gedean acara ke gisi ke ketiang. Maksudnya ngisi acara ke yani bu gitu maksudnya sih gisi acara nih. Tuh kapuk lemo sakit gede itu. Oh, marah sih udah tuh. Marah tuni sajan bes 1 jam 12 lewat 5 menit. Adi, adi apal 12. Pas cang kemeken pulas, nolih jam 12 lewat 5 menit. Hah? Tuh, bu, telepon kapuk tuh, tuh, tuh. Udah ngigel. Oh, ada aja bontes tengal mengal-ngal tuh. Di kapuk. Kapuk tengal saja nyak sing lucu makanya sing juari dini. Di kapuk tuh nih. Aja, aja lucu kini ya benahnya dini. Ane mokoh tuh meren kapuk. Atau cenik. Oh, cenik putih, putih. Selem. Di kapuk, boleh Tabanan tuh beli dini. Tuh beli dini tahu nang mana selem saja nih. Di kapuk. Kapuk. Ane dari tim sukses gagal tuh di kapuk. Aw. nelpon 2 bulan yang lalu, nelpon, né angkat apa sing, né angkat apa sing, bingung cang. Yén sing angkat, timpal luung. Benar, benar. Peturu bondrés. Benar. Yén angkat, cang berpikir, cang. Apa pikir ci? Beban otaké. Asal bo nak gagal nelpon dua kan. Engkén? Yén sing dia tulung, jadi pipis monto kan. Makané cang bingung. Mara orang cang main kan, Bu. Ampura terus yang ada modal. Oh, tan, tan, kan isi acara, oh. Itu sigap né. Oh, makané uli 2 bulan yang lalu udah cang. Tawang acarané meriah luar biasa acara jani, artiné raga cang mai ngajak ci. Benar. Di luar Tabanan. Di luar Tabanan. Adi bisa sing bondrés uli Tabanan udah mai. Apa makada? Karena sing lucu. Sing kéto. Engkén? Apa tujuané? Apa tujuané? Cang uli Bangli, ci uli Badung. Benar. Akhirnya lagi di luar daerah Tabanan menyaksikan begitu meriahnya acara di Keramitan Tabanan luar biasa. Tuh artinya. Gitu artinya. Ah, studi banding gitu. Bindan kayangné bin 1 tahun yang kayangné. Biar mai. Sing, jumah ciné ngedeng acara uling Tabanan kemu. Tanggal 18 biar mai. Udah mai. Wok teno. Ini nak acara berturut-turut nih. Oh, banyak ada YS Bali. YS Bali. Oh, band ini liu ada YS band mani kayang 17. Terus ada band. Terus ada band. Oh, ada band uli Karangasem. Nyén to? GMT to. Gusi Made Tusan to artinya. Dong, dong. Band ada nih GMT. Ada. Ada My Friend. Uli Bong Tomo ada band main musik. Nyén? Bencong. Adi kamu band main musik, band musik. Oh, band main musik. Dewi Pradewi, aduh. Aduh, yang uli Tabanan Sobang. Sobang. Oh. Timpal cang to. Nyén? My Friend. Eh, oh, kenal gak to, Ci? My Friend to. Kenal. Cang kenal cak yo. Men iya kenal gak, Ci? Sing. Sing matimpal, ada nyén matimpal saling kenal. Atan band mai timpal. Itu kan berarti cang kenal matimpal cak yo. Oh, gitu. Artinya itu nak matimpal. Iya, ngulah timpal, makanya jadi job ini luar biasa, My Friend. Tahu? Aja. Kita lo artinya. Cang bangga aja yo. Adi bangga kan? Iya, sing bangga aja cang. Mau nak, iya, nak artis terkenal, jadi gini aja. Engkén? Acara meriah. Meriah. Oh, nak jadi nak urine mareken panitiané. Sira mantan mondrés, Pak. Oh, tiang. Nyén sesuai di baliho né to menék ke panggung. Berarti cang sing né. Ah, cang pun. Sing. Oyong. Pe sebab bakat ngisi. Pedro alih. Nu idup lemo to. Aduh. Nak bu sing nyak ngigel jojoh, yén sing kapuk urine sing nyak ngigel. Ajan. Benah, bos kapuk nelpon makanya nyak. To, beli Ari, beli né kapuk. Satpam to. Né kurangné jegég. Wih. Dah, beli Ari, lek lah. Citan nepung. Citan nepung mata gedé setruk. Nyén? Iya, bok. Kéné kan, oh. Cek sing bisa ngigel nang bedik dadi mata gedé masih bani-bani. Lemah lengah si mata gedé nak muluk kéné, nak peran tua muluk itu. Tapi do ci kéné. Nggih. Bapan kapuk dini dadi pengayah. Jujur di pengayah. Dini di pura-pura sebatak gedé busan cang kan singgah mah kapuké. Hah? Jak mara pesu bok kerauhan. Kerauhan nggih. Kéné ngejar, oh. Bolingsir ada bodah bungut sih. Kerauhan. Kadén cang nak kerauhan kan kéto, Bu. Kak, Hah? Makéngkén cang nang meka apa meci cak yo né? Ah, betul. Magisi. Yoi. Hei, hei. Semangat. cikak majalan. Gua tawang di lapangan ngigel, tumbén jani ada watangan tengah sia bebesu. Mula panitiané duang, Nyul. Ojok duang saja. Panitia kreatif. Adi ci bisa menyesuaikan tempat ngigel. Adi kéto. Yang di kota kayak ini di Tabanan sing mungkin Pétruk orina ngigel. Pasti lén bén seniman. Khusus di lapangan Keramitan, Pétruk orina. Adi kéto. Karena pok sétra. Pas di kuda kéngkéné langsung aja. Sas. Angklung pun lengkap. Nying, nying, nying. Adéng-adéng kak majalan kak. Ingetang cucu di kedituan. Mamiu. Mamuin. Mamiun. Itu apa maksudnya? Ngomong bacai. Wah, semarak kemerdekaan, bersatu, gotong royong. Pocol ada slogan gitu. Merdeka, kita merdeka. Mengisi kemerdekaan, adi cek makejang menghina. Adi makejang nyelekang cang. Masyarakat, khususnya Keramitan, masih menunggu penampilan legend. Lén, lén Surya Penabuhin, lén. Penampilan legend. Woi. Lalu uling poin. Legend bangké. Pas. Ci sing dadi ci kéto. Pas, ulun dua. Tidak boleh kita menghina orang tua, lebih baik kita membina. Oh, gitu. Sing kéto, Kak, oh. Binaan mati, Kak. Binaan mati. Selesai. Upacara semarak kemerdekaan, bin pidan selesai. Kayang to cang berangkat. Ampura ring pamedak sareng sami atau penonton yang hadir malam hari ini. Karena ada saran tiang untuk berangkat. Ini ujang mati tepuk tangan. Karena ada saran dari kawan. Oh, cang. Cai patuh maseka, Ci. Yang kéto carané bukan mengadakan Anda apa yang kita bicarakan pembinaan, namun Anda menghina saya sebagai orang tua tampil di depan publik berpikir secara manusiawi to. Ampura ring Bapak sané wénten ring anu. Ampura titiang, panten titiang hadir mriki titiang tidak mengikuti slogan mesoksag, ngisi kemerdekaan gén mesoksag. Lén ngan pidan cang, kéngkén cang berjuang. Mengisi kemerdekaan anak-anak, mengisi kemerdekaan aja sudah arogan dalam penampilan. Lékék mertua. Timpal, Kak. Timpal. Oh. Yén cai Menggamelan. Menggamelan. Yén ci menggamelan. Ngigel. Yén cai. Ngigel, patuh. Ngigel, biasa ngigel. Dija, dija ada penabuh. Hah? Pregina pesu ngigel. Ah, pregina pesu ngigel. Kerja sama ya. Kerja sama. Oh. Hargai penabuh. Oh, yén cang. Ngigel harus. Ngigel. Ada tabuh. Tabuh apa to? Angklung. Angklung. Yén tabuh angklung, tabuh apa? Jelas tabuh bangké. Oh, tabuh angklung, tabuh bangké. Bangké. Mabalih calonarang. Sai, sai. Sai. Ngigel sai. Yén ada bangké. Oh, misi di calonarang, misi bangké. Misi bangké. Misi. No sing ngigel calon anu bangkéné di calonarangé ngigel. Nang, nang, onang kéné ibu. Pang sing menyalahi aturan. Di mana calonarang memang bangké, bangké bulat. Aduh, sing bangké. Anak-anak baru-baru jadi seniman. Dasar kamu sekolah, dasar tari boleh-boleh. Yén cang uling pidan kéngkén. Cang rekaman di Kukuh Keramitan 2013. Masyarakat siapa tidak tahu dengan penampilan legend. Oke, lah timpal. Timpal. Yéh, timpal cai. Uli wani, uli wani. Hah? Uli wani. Uli wani. Timpal, cang. Anda sebagai penerus anak generasi, generasi penerus. Tolong sesuaikan penampilan orang tua. Ngelek-lek angklung. Eh, penabuh bangsat. Ngawag. Eh, ngawag, eh? Duh, orang itu. Jangan ben sing ajak uji itu. Di pil KB. Apa cang sing ngajak kok ngigel di PKB? Masih masyarakat Kerambitan antusias menampilkan legend menghibur malam ini. Héh. Panjul sing nawang. Ah, nih. Ci sing nawang. Ah. Yén PKB tahunan bo biasa. Biasa. Bo seniman lén mengisi sama saja tuh. Mula kenyataan. Bo berjalan lah tuh. Ah. PKB di Kodia biasa. Biasa. Di Kerambitan ngelah PKB. Apa dong? PKB. Pemuda Kerambitan Bersatu. Bo tawang. Apa PKB? PKB bensi. Apa? PKB. Apa artinya bensi? Petruk Kerimang Bangka. Pas. Padahal borin cang penabuhé mara. Bro, bro, bro. Sanggar uli wani, yén Petruk pasti udah angklung. Bo lama, jani terbaru khusus uli sekat viralé tabuhné lén. Apa tabuhné? Baru besi Petruk. Ah. Pak duduk, ujung, ujung, ujung. Wah, ada kabel kéné, Pak. Ada pembatang pincera. Bukan sentro, blung. Makan kompor, sor. Nyén mati. Huh. Ci sing dadi, ci kéto. Inggih. Ngenak bo lingsir adané. Oh, gitu. Ci sekonden ci gaé kén mémén ci apa dadi pragina. Oké. Mémén ci ya apa ngemitren pidan. Ajan kéto, Ruk. Hati-hati. Hah? Ajan? Berbicara jorok. Hah? Yén cang berbicara memisuh kan bo sing dadi. Memisuh dalam artian boleh siapa yang memisuh? Oh. Betul. Coba orang lain cai orang. Bangsat. Yén sing bangun masyarakat Kerambitan ngrecek cai ya. Yén cang bangsat ci wé onyang masih tepuk tangan sorak-sorak memberikan sambutan. Benar atau tidak? Benar. Ampura, ampura. Ring Bapak Manggala nih. Tadi wénten ring ajak ampura titiang. Titiang berbicara apa adanya. Walaupun saya tidak diajak pentas PKB setahun sekali, tapi masyarakat Kerambitan antusias untuk menampilkan Petruk. Yes. Hebat. Man. Ulun, ci sing nawang. Ah, ci. Harusnya detail harusnya. Ah? Ané orang Petruk apa? Apa? Bangsat ci wé. Apa? Ané orang bangsat tuh uwé. Ada bisa iwo tersinggung. Oh, aja. Bener, bangsat ci wé. Ini wé orang bangsat. Sing iwo. Ah, betikin yo. Oh, ubah, betikin yo. Ubah itu. Eh, betikin yo nyok sagang kok gitu. Yang penting kan sudah berlalu. Benar. Berlalu, biarkan yang berlalu. Kini, hah? Kepentingan hanya sementara, ah, menyama Bali selamanya. Ya, itu penting itu paling penting cara semeton di Kerambitan. Ah. Hebat tuh. Benar. Baru Setopo kan penjaga di depan. Adi Setopo. Borin cang, Truk. Anak gumi ini nak ketat, sing cara gumi di Bangli. Eh, jelas sah, Setopo. Det. Stop. Cang menep, cang. Pinggir. Wéh, dengkak-dengkik. Ah. Bangsa nak ragané ngelah umah. Oh. Bén bidang ke Bangli patuh cang. Terus cang sing nyak balas dendam. Bener. Basa kebletang cang lampun. Oh. Berato, ampura pekak. Makejang sing ada bani. Oh, makejang sing ada bani. Ada bani. Wih, marung orang gitu, marung Petruk gitu pang laku. Wih, konyang mulai, konyang. Baik, gitu. Ada bani. Konyang, ada bani. Apa ngranang gitu? Nyén ada bani nomplok bangké. Nah, tuh. Sing ada nak bani nomplok bangké, Kak. Yang ciri saja gitu. Ah. Mudah-mudahan penyambutan mara kemerdekaan lebih hebat untuk berikutnya. Tapi karena wénten saran dari kawan, dari teman yang sebagai seniman untuk berangkat menuju alam sana. Oke, ledangang penonton sareng sami, menawi ta wénten atur titiang sané tan manut ring pikayun, titiang nglungsur ampura banget. Sut, semarak kemerdekaan, bener, cang lakar berangkat, cang. Bantu cang, cang ditu. Kan berangkat nih. Oh, nyak mati, nyak. Udah sing. Polos sing. Cang jeg nyak. Sing yo milu sing. Ah. Mati yo, mati. Mati. Polos. Nah, oh. Kalau gitu ide ci jadwal. Nah, kan. Bén pidan sut semarak kemerdekaan. Ah. Bén limang dina sut, bén limang dina cang berangkat. Oh, men apa ide ci? Cang sing ide apa? Eh, panjul aja dua, cang. Ci tu keberatan. Saya itu keberatan. Men? Cang berangkat bén enam hari. Hah? Cang sing ide apa? Men? Pang sing paling atman cangé. Hah? Lakar ke Dalam Puri. Benar. Benar, benar, benar tuh. Barengin cang kemu aja dua nah. Nah, nah, eh. Ngomong. Berbicara. depan saya. Berbicara, jangan takut. Mari kita berbicara di depan publik, mana yang benar, mana yang salah. Mari nak tua. Sing bani cang ke dalam puri. Nyén tawang cang ditu. Gitu? Nak konyang leper Pétruk ini. Aja tuh, tuh. Oh. Pecah lah, balik. Mun pemain raba mau konyang ditu. Konyang. Dangsar gingsir, dadap kiul, dolar Pétruk. Oh, itu merayakan masih. Men merayakan konyang. Cang antos cang. Di dalam puri nak ngaé paguyuban. Oh, ngaé paguyuban. Paguyuban drama gong dalam puri ya tadi. Konyang mau berkumpul itu. Eh, bunga terakhir bangsat. Jani sedang parekan manis pesu. Gitu. Dangsar aja i gingsir. Nyanyi, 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 nyanyi. Bo mulai. Ah, sret. Oh. Pedalem. Pedalem, eh? I Dolar ajak Yudana. Karena sing sedang main ya. Ah, main, benar, karena Pétruk sing ada. Pang pada-pada majalan di Kerambitan cang ajak i Panjul. Mana? Di dalam puri ci kemu harus. Lah, cak kalau barengin cang kemu nah. Dia kayak tuang, yang pun dari waktu. Bener. Lalu pang ada partisipasi cang. Kengken. Jadi gini nih. Hah? Panjul. Nah. Pétruk ajak cang. Nah. Jadi karena cinta ini luar biasa kan seniman. Benar. Apalagi jagat Kerambitan. Jadi, yang mula seken cinta kan Pétruk, mendoakan yang terbaik. Saya akan memilih salah satu penonton jadi ngenyak menék ke panggung. Cewek terutama yang bisa nyanyi. Ané bisa magending. Mana dia? Mana dia? Nah, ini ada. Ini partisipasi cang dalam merayakan semarak kemerdekaan. Walaupun tidak ada dari kepanitiaan, maaf, titiang tidak menyinggung kepanitiaan, tapi jiwa titiang partisipasi urun pendapat ingin mensukseskan semarak kemerdekaan untuk Kerambitan. Oh. Nih. Sira sané. Panjul. Nih, kaos original dari Kak Pétruk. Ané beredar liu belum tentu Kak Pétruk nih ngelah. Benar, benar. Ini langsung oleh Kak Pétruk. Fotonya live langsung. Live. Tapi ini langsung. Tulisannya kan bangsat ciwé. Sebenarnya kurang pragat. Engkén bener. Betén bangsat ciwé nak misi tulisan. Apa tulisnya? Pétruk, bangsat ciwé, amor yang cinta. Ayo, sira kayun, kaos gratis. Kenangan, kenangan. Mriki naik. Titiang, dapet sirun mung, pecah munggah, atur titiang puniki. Kalau beredar. Oh, ini, ini, ini. Oh, ini. Nilainya. Nah. Kemarin ya, wis. Makelo idup Pétruk né kéné menék. Iya, nu kéné-kéné menék seken makelo idup kakak. Mih kedah saja aku. Woi, gedé saja nyonyo no. Woi, hei. Om sudah mom swaha, wo mati sudah mom swaha. Siapa nih bawakan tadi mangku, Bu? Ais. Oh, lén pengalaman, lén. Ais. Ada iya kan salah. Bawa makelo. Tapi mau makelo. Jegég kéné. Uling sekonan lekad. Oh. Adi tawang sekonan lekad ba jegég kok. Nggak prediksi. Eh, ampura mrikiang kidik. Nggih, mrikiang malih, malih, malih. Nah, ampura namanya siapa? Tiang Ibu Oci. Stop, stop, stop. Again. Cantiknya kelewatan. Oh, Ibu Oci, anaknya Oci namanya? Eh, ten. Oh, ini maksudnya? Ya iyalah. Oh, agak dini di Bangli ada kéné perkosa aja. Eh, ngatanya apa nih perkosa? Apa nih? Males sih perkosa banyak rajin. Oh. Ibu Oci dari mana? Dari Samsam. Hah? Oh, nek guling, nek Samsam kulit nih. Daerah Samsam. Kabar kan itu nggih di jalur nih truk-truk uing uing nih. Ah, ya, oh, pas. Sareng sira mriki Ibu Oci? Sareng Oci. Bapaknya sareng? Bapaknya. Yes. Yes. Konen. Oh, konen. Oh, sareng Oci. Sareng Oci. Oh, sekarang kan biasa nyanyi? Enggak. Hah? Ngujang meneh. Ah, biasa. Pang ngelaken gaé beli pang sing rugi nyema honor. Nyanyi request lagu napi untuk Kak Pedro. Ampunangan Pura Kaning yang lain, yang lain. Lagu Pura, apa, Pura di Bali. Apa teko Belanda, eh? Makelo saja. Nah, pura napi? Magending seken apa magending Seken, seken. Olok-olokan itu? Olok-olokan kan? Gending, gending apa? Gending olok-olok, olok-olok. Ada nak seken apa lolok gitu. Sing mau jorok. Otak apa kadang kemo kan, Bu? Magending seken. Karena niki belin di main. Kira-kira persembahan untuk Pura Bali, pura di Bali. Oh, pura di Bali. Oke. Makejang itu dané. Nggih, tapi ini boleh Pura Bali. Nah. Apa juga? Lagu baru kan? Adi lagu takon yo nu magending. Ané belog nyén sebenarnya. Kan tapi judul lagu nih Pura Bali. Pulau Bali. Ah, iya. Pulau Seribu Pura. Oh, gitu. Pura Bali. Waduh, nggak sing nawang judul lagu nih. Adi pura-pura Bali. Oke. Berarti kéné apa yang lirik yang pertama kita judul lagu. Iya. Pulau Pura Bali. Oke, main di mana? Ini mana, Pi? Main di atas panggung apa main di mana? Hah? Di C. Di C, C. Oke, oke. Oke. Jadi ini ngelirik. Boleh, boleh, boleh. Ya, boleh. Cari liriknya di Google nih. Lagu Pura Bali gitu. Masuk karya sing ada. Penampilan dari Samsan untuk menghibur masyarakat di Kerambitan. Tunggulah judul lagu Pulau Bali. Misi paket. Misi. Misi. Cuma berani saya panggung. Yén sing misi, Pok, beliang, Pok. Sing ngantek wifi, Bi. Ih, nganggon wifi. Pulau Bali, Pulau Seribu. Rumah sakit jiwa di Tongosé gitu. Si Pedro E gitu. Nah, tuh ya. Ah, pas. Tapi, pas, pas, pas. Tapi judulnya Pulau Bali. Lirik lagu. Pulau Bali. Pulau Bali. Lagi. Pulau Bali, Pulau Seribu Pura nih. Pura Bali. Oke, terus Bu Oci dengan judul Pulau Bali, lihat di Google. Iya, kayak jenis pong. Sareng-sareng magending sami nggih. Nggih. Terus. Yang muda ya kalau magending. Ya. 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 Nggih. Nggih. Kalau kejegat-kejegit kita kan. Ini penyanyi apa kalau kejegat-kejegit kéné? Pulau Bali. Yes. Pulau Seribu Pura. Tegahan, Pak. Tegahan. Negak, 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 negak. Ya ampun, ini nyai, Bu. Ini patung udah menyongkok. Tegahan. Nadané mesti tinggi. Tegahan. Lagu Pura Bali. Nada tegahan. Nadanya ketinggian. Judul lagu Pulau Seribu Pura. Wah, aja bocil. Oh, langsung kan, Bu, nah? Ya. Mulih, mulih besakeh, nggih. Ya, ya. Nah, nah, yang langsung kadung mulih langsung sing kéngkén, nah. Satu, dua, tiga. Ya. Pura Besakih di Tongosné, di Karangasem. Pura Uluwatu di Tongosné, di Jogaden. Pura Tanah Lot di Tongosné, di Tabanan. Pura Pulaki Tongosné di Buleleng. Lapangan Kerambitan di Tongosné. Di Pak Setras. Eh, nén malu. Mula monto kan gendeng. Nah, iya ngatur laguné. Oh. Langsung manten nggih. Satu, dua, tiga. Iya ngelah lagu baru tuh. Versiné Bu Oci. Yang penting bagaimanapun salah keliru tapi ada niat, percaya diri untuk tampil di depan publik paling sulit, paling sulit. Nah, besik-besik lagu seken untuk Kak Petruk. Iya. Adi mah pekak kamu. Oh. Tiang baru mapekak. Yén ibu bén cendengan ke tiang, apa nama pekak? Kumpi. Betara Hyang Guru gitu. Bang. Dia seken-seken besik. Yuk, yuk. Lagu seken ini tuh. Dewi Tresna. Dewi Tresna. Tapi orang di ini. Dewi Tresna. Oh, Dewi. Awas belih bén Pulau Bali gitu kan. Main di mana? Di dini. Yang benar kene ki, Kak Petruk ngemang baju cang mang masih ada. Apa? Seken nah. Nah. Apa baju? Sing cinta. Cinta. Untuk beli tiang satia menyatu. Yan tresnané tetep dini. Oh, dia. Mengukir di hati. Nice. Tepuk tangan buat Bu Ocik, Pulau Bali. Tiang sidi beli satia menyayangi tiang. Yéning tiang taén menyakitin beli, diolas ja ampurayang tiang. Nah, monto kan? Iya. Wah, Ibu Pulau Bali demit san. Mula monto. Yang full, yang full nak mabayah, ya. Oké, ya. Dan Ah, yang mayah dini. Mulai sombong Ibu Cin. Nggih, silakan Ibu. Niki bajunya agak tenget, kanggéang anggén di Pura Mutilem, manten nggih. Ayo salaman, Bang. Salaman, salaman. Ayo. Cium, cium. Ayo. Ayo. Abi? Nggih, foto, foto. Bé, mau potret, mau foto gitu, Nang. Sir, ané HP kan kelagen. Oh, selfie. Nggih, oh niki HP sing si paket. Nggih, nggih, terus. Yang tadi milu. Oke. Salam Ibu Pura Bali. Makasih. Oke, terus. Oke. Ya, makasih ya. Hebat, ya. Hebat. Bensik, ada baju bensik. Ada baju bensik. Nah, bensik. Kang alih penyonyo, penyanyi bensik. Oke, silakan ayo terus. Bapak-bapak boleh. Iki ukurannya L untuk cowok-cowok bagus. Ayo Ibu depan. Pergi nah, pergi. Nah, nih Ibu nih baju. Nah, ini baru penyanyi seken nih. Oh. Nah, penyanyi dangdut nih. Supporter Persija Jakarta. Ya, terus. Lén warnanya oranye. Aing Persisam Samarinda nih. Ini terus. Oh. Baru Pulau Bali, jadi ini Pulau Lombok nih. Oh, oke. Mriki mana dan berarti. Makin Ibu bisa nari, nyanyi, napi? Ih, suaranya serasa basah. Iya, Buleleng nih, Om. Saking Buleleng. Negara, ah. Ci Negara wae, Iban, yo. Heeh. Ih, dija Iban ngoyong. Iban apa? Sama sih. Oh, iya. Di Samsam masih. Bemek lo Iban meninggal itu. Apa tadi? Wah, ngoyong, ngoyong. Meninggal. Tinggal itu. Ah, tinggal, tinggal maksudnya. Oke. Lah, kamu penonton itu ada nih, Memle Production. Wih, rame sana. Iya, dong. Eh, semeton, inget ajak tiang lagi. Tang. Tiang dagang lumpia. Sing dagang lumpia, Iban, yo. Lumpia, eh? Oke. Dagang lumpia. Mangkin napi kan judul lagu nih, Lumpia Bali. Eh, lumpia Bali. Ané wau boci Pulau Bali mangkin. Lumpia Negara. Dija tongosné jawab. Sing maan gratis. Eh, gratis rugi tiang. Nah, ini Ih, rugi ban yo yang gratis yo. Ibu siapa namanya, Ibu? Ibu Depi. Ibu Depi, Ibu Depi ya. Bu Depi. Sareng sira mriki? Sareng anak-anak. Bapak sareng? Yes. Udah mau yes. Yes. Mana? Tertarik aja tuh. Sing lima nih, yo menarik cang. Nah, ini bang bajunya. Ya. Lagi. Eh, neng mujang menek busan mekening. Nah, siapa nama lengkapnya Kak Pedro? Nah. Ya, sira adané? Bu Nepi. Bu Nepi. Depi, Depi. Mungkin Ibu Nepi sering melihat di HP, Petruk adalah nama legend untuk penampilan. Nama aslinya Petruk sira, siapa? Siapa? Yang lengkap? Yang namanya tiang ndak tahu, yang tiang kenal kan Petruk yang paling keren. Namanya biar niki, artinya, namanya biar diketahui uningina ring masyarakat. Nama aslinya Petruk sira? Bapak Nyoman Subrato. Woi. ALM. Adi mikir. Adi. Almarhum. Eh, Nepi. Yang orang adan mereka ALM bikin Cina. Almarhum. Sing nak titel to. Apa amuringa cinta? Eh, teknik gua. Nah, itu masalah. Iya. Ya kan? Pin bagaimanapun doanya penggemar, tapi percaya dirinya untuk tampil berdampingan dengan seniman-seniman, apalagi dengan legend, tidak kalahnya penampilan seorang pedagang lumpian. Pedagang lumpian, kan, Bang. Ada pertanyaan, Minsi. Dija siapa mataluh? Nah. Aduh, pijit nih. Salah. Mat. Di Kemulan. Kok? Di Kemulan? Tuni cang ka Kemulan, kalau mau bakti, siap, sok, kok, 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 gitu. Oh, di siap mataluh. Terus jumah sini, ayo, Ibu dapat hadiah. Ya. Iya. Makasih. Oke. Oke. Semua Ibu lumpia. Oke. Semua mungkin laris lumpianya ya. Bénjang ubah ada lumpia. Lumpia Pétruk. Jangan ALM. Ya, benar, ya. Makasih. Ya. Ya, tepuk tangan yang meriah buat Bu Devi dari Negara, juara lumpia ALM. Ada, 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 ada. Oke. Eh, mi jejak. Méh, cek lameh sajan rokné. Lah, rok masa depan tuh menurut. Anggon ke angka kelih, kok. Oh, kan lu baru 11 tahun umur. Jadi, mula penggemaré liu. Nih, bener. Jadi gini nih. Oh. Ini kan acara keramitan nih, acara menyambut Semara kemerdekaan. Luar biasa. Yang ke-80. Adi cang banding orang luar biasa. Adi gitu. Panitianya hebat. Eh, panitianya. Kolaborasi berbagai jenis acara dan kegiatan. Kira-kira? Contoh. Contoh apa contoh? Ada jani kuliner, ada UMKM, ada usaha kecil menengah luar biasa. Bén besik. Bén besik apa? Ada hiburan modern. Apa contohnya? Contoh musik. Musik. Oh, ada jani YS Bali yang akan menghibur. Oh, jani nih. Jani, seniman tradisi Luna, termasuk Cicang, termasuk legend. Ada Lolot. Jani Lolot. Di YouTube. Ini jani Lolot. Ini nak orang. YS Bali. Oh. YS Bali. Oh, gitu. Nah, begitu. Ah, karena sudah. Ah, ada prepare apa langsung? Yes. Ya, cukup. Oh, langsung. Ah. Ya, jadi gini, sambil menunggu YS Bali, karena raga waktu sudah terbatas. Pesuut ragané. Pesuut. Oh, halo ngalih gaé. Halo ngalih gaé karena waktu. Waktu. Ah, benar, benar, benar. Do, yang ada waktu, jeg bén mani kesembangan ngidang jeg pesuang idéné. Oh. Benar, benar. Demi semara kemerdekaannya untuk khusus keramitan. Benar. Ah, sekali lagi. Hah? Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Ya, kami. Oke. Oh, wénten kehilangan HP. Ada. Oke, terus sigap panitia. Panitia itu. Ah, kapuk langsing. Ini coba ya. Saya malu. Dengan merek, apa merek HP ini? Dengan merek Lollipop. Kan lollipop, gambar tuh, léak. Dengan merek 24/8. Jam. Oh, jam tuh. Nah, Jepang kan. Ayo, jam. Sira madué merasa yang punya, durus ambil ke panggung. Atau nanti bisa diambil ke staf panitia. Ayo, jadi ke langsung pang sing ada. Hah? Oh, di. Hah? Oh, buka, buka mana ini? Buka, langsung buka aja, biar tahu. Ini nama Ibu Depi lah. Baru buka bisi lumpia. Buka. Merek Infinix. Infinix. Hah? Infinix, Ipin Ipin. Infinix dengan casing misi api-apian nih. Ate nak. Iya, ngelah. Apabila dalam 2 tahun tidak ada yang mengakui, maka ini milik negara. Oh, niki ngelah apa nih? Oh, dot. Ada yang punya? Bila 2 detik tidak diambil, nanti milik Panyul. Yang penting di Danuna sering para penonton malam hari ini demi semaraknya kemerdekaan ini, para penonton sampai kehilangan sebuah HP. Koreksi masing-masing, barang siapa yang kehilangan HP, tolong hubungi di belakang panggung pada panitia. Satu kali lagi, kita mohon para penonton, barang siapa kehilangan HP, tolong segera hubungi panitia di belakang panggung. Terima kasih, suksema. Iya. Suksesnya semarak kemerdekaannya untuk Keramitan. Suksema, terima kasih. Iya, dengan berakhirnya tadi, mari kita pamit. Titiang Belauk, kasarengin Panyul. Titiang Panyul. Kasarengin legend titiang. Maka kirang langkung, kirang luput, titiang wantah. Pragina nak wau, ngiring titiang legend, minab wénten iwang, titiang aturang agung pangampura. Kuburan Ida, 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 ada Parama Santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.